Cok sadeueb, ilôn keuneuk pakai helm. Ya. Ya, Joni ku tam ipatok. Teumbôh kru pagi. Keunong mau lé. Oh, adegan nyan berarti teumbôh helm. Teumbôh. Berarti luka. Moga jih nam darah bacut, ha? Ujong tadi. Ah, ya. Teumbôh. Karena ilôn dalam pang tu paling lom darah lom. Ah. Le adegan berbahaya dah. Berarti selain adegan nyan, na adegan lain lom nyang berbahaya. Contoh jih, peue lom tu lain nyan? Na nyang nyoe nyang parah dah peugah. Di banjaran uko lé ron, leumo ideh ideh. Ah, ideh leumo ideh ijan tho. Inoe banda neutudum gila ron. Kaji bakso sebenarnya. Pakai mandalay, pakai mandalay, pu pakai. Nang ka harum. Mak bak le ka peugah jendela. Dia buka, mak bak le peugah jendela. Depan le peugah jendela. Peugah jendela di samping. Dia buka, bak le peugah jendela. Kan meunan cara berubah, meh kena orang. Cok kata Bidadin. Geupleue. Ngon pugong geupleue. Ha, ngon pugong Bidadin. Kau bere aku mutu ilong. Aduh, kau aja aduh, aduh. Ha, geupeuduek ngon kaca Bidadin. Ya. Mai go. Bro, bro darah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Squad Podcast. Peugah haba penting. Hana penting, yang penting peugah haba. Oke, rekan-rekan, kembali kita menghadirkan sosok bintang tamu yang istimewa. Pada hari ini benar-benar istimewa karena pada episode kali ini kita kedatangan salah satu senior di perfilman. Ya. Perfilman yang sudah melalang buana. Melalang buana. Melalang buana di kancah. Kancah ke nasional. Is it? Internasional. Internasional. Oke. Jadi awai, Bang Joni kali hai peugah kan. Nyoe beuna lom hai peugah. Yang senior. Yang legend, eh? Yang legend, yang lagèe Bang Joni lah. Makanya langsung kita hadirkan. Langsung kita hadirkan. Oke, langsung kita sambut Bang Talib. Nyoe Bang Talib pu Bos Talib? Meunyoe inoe Bang. Bang. Meunyoe ideh lam filem Bos. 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 Berarti kan le that peran. Le that. Le that peran. Tapi yang paling berkesan Bos Talib. Bos Talib. Bos Talib. Bagian geukredit leumo baju. Nyoe kamoe. Nyoe kredit naik gogo. Nyoe kali cu. Gimana Bang Talib? Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat. Beleh nyoe sebelum tamulai lebih jauh Bang Talib. Nyoe kamoe hôi lebih mangat soe, pu bang pu bos? Walid. Walid tu geupoh lé Walid Muzakir. Jadi soe ma kamoe hôi lebih? Bos laju. Bos laju, okey. Bos Talib. Bos Talib. Okey, siap. Bos Talib sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Na neuba leumo na? Aku kebetulan ka leupah u nyan, u pajak. U pajak. U pajak. Nyoe kali. Dia tengah beungoh. Oh, awai that sie ya? Awai uroe raya nan? Inoe kan uroe raya mantong. Oh, kan? Iya. Hari-hari aja. Oh, berarti tiep uroe na duit leumo. Tiep uroe na. Di Sibreh na, Cureh na kan. Maklum lôn toke rayeuk. Toke rayeuk. Berarti ron bagian leumo-leumo ubeut hana tu. Hana, tengok na, hana leumo. Bagian leumo-leumo rayeuk, ha, leumo-leumo meuhai kan, 225. 225 kilo atau 25 juta? 25 juta. Oh, okey, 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 okey. 25 kilo, aneuk kaméng. Aneuk kaméng, ah. Berarti ron kaméng hana nama agen, khusus leumo? Leumo khusus tengok. Oh, kaméng iya, bai ma agen awak lain tu. Pengembangan rezeki. Kaméng nyan urusan tu, urusan Pak Salam tu. Oh. Betul, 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 betul. Pak Salam pih hana lé kaméng lé nyoe kupeugah. Hana lé, nyan ka bagian botol. Oh. Contoh aqua kan, Capri. Nah lah. Ha, lé geumagen nyan, nah. Ha, modal ka kureueng. Ya. Jadi kan, Bos Talib nyoe nan asli jih soe lé? Ha. Nan asli lôn Syukri. Oh, Syukri. Syukri. Syukri Tok. Syukri, na, na. Na panjang, Syukri Tok, tapi iliko jih na ureueng chik. Oh, iya, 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 iya. Panjang jih berarti meunoe. Syukri Jalil. Syukri Jalil. Oh, Jalil na ureueng chik. Asli jih Lhokseumawe. Lhokseumawe Kandang. Oh, Kandang. Berarti sapat ngon Teungku Haji. Sapat ngon. Oh, Mando. Teungku Haji. Berarti wilayah Aceh Utara Lhokseumawe le that artis awai, eh? Legend tu. Jai, legend tu. Kebetulan tanyoe woe kota Lhokseumawe. Woe kota Lhokseumawe. Ya, ya. Memang ideh di Lhokseumawe jeuet peugah laju, gudangnya para-para talent tu ideh. Baik nyan awai kan? Awai. Baik nyan penyanyi maupun aktor segala macam kan? Hai termasuk Lambak, awak nyan kan? Ah, Pak Genteng. Ya. Nyan legend-legend awak. Azrul. Bang Joni. Bang Joni. Barohi, Bang Daud. That ramé, meunyo taitong kan saboh 300 na. Alot. Nyoe dapat saboh ribu leubeh. Leubeh. Saboh ribu leubeh kureueng. Oke, Bang Talib. Bos Talib, sorry. Bos Talib. Oh, orang nak, oh, nak lain. Bos Talib, kemudian Bos Talib bergabung di Umpang Breueh sejak kapan? Sejak 2007. 2007. Karena kan peugöt yang pertama, 2006. Berarti kan sigohlom Umpang Breueh? Kan Umpang Breueh. Oh, Umpang Breueh, Umpang Breueh, ya. Kan tanyoe nyang Umpang Breueh. Ah, Umpang Breueh. Jadi, yang pertama lôn hana rôh. Karena gohlom na lé gampông. Ya. Betul. Kedua, ka na, tapi gohlom lagi gohlom meurumpok ngon ureueng nyoe, karena syuting kon daerah awak lôn. Ya. Jadi, watèe nyan tamong lôn nyang keulhèe. Oh. Nyang keulhèe kebetulan syuting di likot rumoh lôn. Oh, oke. Episode keulhèe, ya? Episode keulhèe. Watèe Saleh E Cungkring. Oh, ya, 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 ya. Nah, watèe nyan jadi kan, karena anu syuting poh 11, poh 11 uroe. Jadi, aneuk sikula kan paih watèe istirahat aneuk sikula. Na likot rumoh lôn na rumoh sikula SD. Ya. Jadi, aneuk miet kan gaya eu keunan nonton dum. Oke. Keubeulai tanyoe karena lôn ngon Bang Joni mandum ka meuturi. Dong lah keamanan siat untuk peusingoh aneuk miet. Betul. Oh, oke. Ya. Jadi, bang keamanan geujak lah Bang Joni. Muphom lôn. Kheun Bang Joni, Bang Talib. Nyoe nan kon Bang Talib watèe nyan. Mantong nan lôn. Bang Syukri. Bang lagèe hôi kan. Droeneuh peumaén lam filem, neumaén dua boh, saboh adegan nyan. Jeuet neumaén lôn. Karena nan ka na, nan Bang Talib. Cuma ureueng gohlom na. Oh, karakter jih ka na. Karakter jih ka na ureueng. Oke. Nan ureueng ka na. Pemeran jih gohlom. Pemeran jih gohlom. Ya. Nah. Oke, oke. Bukai lôn jeuet, hana meudaleh. Kan? Hai mungkin lagèe Bang Joni ka geuteungoh lôn. Jadi jeuet lôn beuh lôn. Nah. Jadi hana lôn tanyong panyang lebar lôn su Bang Talib nyoe soe dasar jih, hana tanyong lé. Pokok jih gah ju. Ya. Jadi lôn tanyong, nyang nan tanyong lôn pajan teumeli. Peugah teuk droeneuh keunong seupôt singoh. Oh. Hana preh meudainoe. Ya, ya, ya. Oh, goh lôn peugah. Nyan berarti filem pertama dari Bang Talib. Sebelum jih gohlom pernah main filem nyan? Lôn ka lheueh awai. Oh, ka lheueh awai. Ya, gohlom tsunami mantong, wèh salah lôn watèe jeda konflik. Oh, oke. Nah, tiga ngon Bang Joni cit. Bang Joni, lôn, Manu, Nasrun. Oh, ya, ya, ya. Jadi, peran lôn bak filem nyan, judul jih Abéh Lagèe. Abéh Lagèe. Oke. Jadi, peran lôn inan lakoe Kak Buntu. Oh, oke. Oh, berarti awai gét ah. Berarti kan Haji Uma geuseumadu. Kan? Watèe nyan Haji Uma han jeuet mai karena kan teungku. Seumeubeuet gampông. Oh, seumeubeuet gampông. Ya, ya, ya. Jadi kena ureueng peugah, meunyoe Sudir, kan Sudir nan, Sudirman. Sudirman. Leubeh göt bèk ilèe. Jadi cok sikap di ureueng nyoe, Bang Joni peugah teulông. Ya. Ya, meunan cerita jih. Tapi lôn hana pernah nonton nah, karena kan setahu lôn, hai pengetahuan lôn. Lôn kuturi Bang Talib nyoe bak Umpang Breueh. Maka jih payah tatanyong, meunyoe ka lagèe nyoe ka tateupeue nyang bahwa kan sigohlom Umpang Breueh, ka lheueh main filem sigohlom tsunami. Ya. Berarti 2003 Bang Talib, sekitar nyan lah, 2002 meunan lah. Ha, sikureueng padum, sikureueng lapan meunan. Oh, berarti lumayan trép cit. Nyan filem Abéh Lagèe diproduksi oleh Watèe nyan? Nyoe, Radio Kazuma. Oh, mantong di radio, mantong berupa suara atau karena visual jih? Ka filem jih, syuting jih. Oh, cuma kan watèe nyan kebetulan produser Bang Jul almarhum keuchik lam filem Umpang Breueh. Ya, ya, ya. Gobnyan nyang modal. Cuma karena watèe nyan kan hai ureueng ban lheueh konflik. Ya. Ya. Kan maklum, hana gerah lom. Ya. Ya. Filem-filem komedi meunan kan hana that. Ulôn komedi-komedi awai, model tu, tengok bajèe dalam tu keuluwa. Dua batik-batik meunan kan. Ka beutôi, ka beutôi. Ya, hai, nyan ata-ata cerita jameun. Oke. Ha, lagèe Jakarta cit. Gawat that Jakarta kan. Ron kadang na main filem Jakarta na. Rencana ureueng Mana lewat? Hana lewat. Ngon lagu nyan sama ya? Yang lagu Bèk Tameukawen. Peuawai filem, peuawai lagu ah. Awai filem. Awai filem baru lagu. Lagu ngon apa lahu? Berarti kan nak lagu cit nah? Nah. Lip sync. Lip sync. Oh, lip sync. Okey. Sebagai model video klip. Ah, video klip lah. Video klip. Video klip ah. Nyan ilong terjun rot lagu nyan phon that. Oh, yang lagu nyan lah. Padahai ilong golom pernah, ya, hana meudeungoe pih. Hana deungoe lagu, sabab ureueng ka biasa di dunia acting. Tapi karena dia meunoe, hai, IQ pih na bacut, hai, lakèe ma, lakèe ma. Bos. Lakèe ma cara-cara lôn mandum. Kon carông, IQ agak tinggi. IQ tinggi. IQ Bang Talib ureueng teuh icek 180. Limit. Limit. Kam nyang kon dum nan, jeuet beukureueng, ah. Jeuet beukureueng, nan daleh. Jeuet lakèe kureueng. Jeuet lakèe kureueng. Padahai nyang hanjeuet dum troh juta. Betul. Nah, kadang tu na ureueng ron komplain, mungkin tu na nego. Salah amat. Nego gampang. Mana kan? Bos Talib, mudah dah urusan. Okey, okey. Sampai nego lima kan. Eh, oh, ini hanjeuet. Dan kemudian setelah bermain di Empang Breuh di episod ke-3 lagèe tapeugah haba bunoe, teuntèe jih kan, setiap aktor mungkin harus mendalami karakter ilèe, harus mempelajari karakter. Peu kheueh seorang Bang Talib, Bos Talib nyoe juga, sebelum jih harus mempelajari karakter ilèe atau memang ka langsung klub dengan karakter yang sudah diberikan? Lalu sebenarnya jih ka klub nyoe ka. Jadi karakter kan bak droe katanya. Iya, iya, iya. Kan gob peuduek. Iya. Bak droe tu. Timang-timang, tanyoe tinggai tatimang lé gaya jih. Iya, iya, iya. Hai contoh. Lôn watèe adegan pertama bak Empang Breuh nyan kon, acara jak bayeue utang leumo bak Teungku Haji. Ya. Nyan adegan pertama lôn. Nyan adegan phôn. Jadi jak bayeue utang bak Juma. Jadi dudoe lheueh bayeue utang hana habéh. Na sisa jih. Na sisa bacut teuk. Na sisa bacut teuk tinggai. Sampai peugah Teungku Haji, lôn kah lé hana kupatéh. Ada kata lilin bak droe hana kupeugah. Hana muphom Teungku Haji. Yang penting lôn péng teutap kubayeue. Utang teutap kubayeue. Betul. Ha, kan? Dudoe Teungku Haji kan sadar ke. Sampai kata nyang, "Hai Lip, ci ka kalon leumo nyan. Padub kilo na?" Ui lôn. Lam pikiran. Nyoe peue yue kalon Yusniar peue leumo? Nyang yue kalon leumo, Iron mata di Yusniar. Ilong mata geudeh karena tari yang kan? Tari. Jadi wajar ditanya. Hai, ditanya sidroe aneuk agam. Ya. Bos lah dia, ya. Lem bos, yang normal dia. Betul, betul, betul. Wajar kan? Ya, ya, ya. Adik katanya. Nunggu ilong. Sang nyan leumo Teungku Haji. Jangankan naleueng, ateueng-ateueng blang neubi han teumbon. Memang leumo beujeuet. Nyan tunyok ateueng leumo, mata ateueng Yusniar. Nah, bang kan? Jadi, dudoe kutanyong ilong bagoe nyan. Teungku Haji, Yusniar padum manyam? Nyan inan icah Teungku Haji. Inan phon beungèh geuh. Inan phon beungèh geuh, keunan ka deuh bak jaroe. Buang pupo. Geurhom. Watèe geurhom nyan, hana meuteumé lak, reunoe po. Syum. Keudeh rhot. Man tapupo sadeup, sadeup singèt meunoe. Watèe tapupo, pane tadimang jih po keu meunoe. Ya. Ya kan? Hana keunong bak takue. Hantom hana keunong bak takue. Protes lom. Oma Teungku Haji nyang meunan rhom nyan, putôh takue tu, han keumah. Nyan protes nyan, dalam filem atau memang di luar filem? Di luar. Di luar. Okey. Jadi dudoe cok sikap keu ayah du keu meunan. Patok lé. Bak helm. Patok bak helm. Di beudôh Mas John, hai Johnny. Cok sadeup, ilong keuneuk pakai helm. Ya. Ya, Johnny ku tam patok. Teumbôh peurupa jih. Keunong mau lé. Oh, ada adegan nyan berarti teumbôh helm. Teumbôh. Berarti luka. Moga jih nam darah bacut, ha? Ujong sadeup. Ah, ya. Teumbôh. Ujong sadeup kan kok tinju, ah. Kok ilong. John. Keunong ulèe dia. Ulang. Ulang lom. Ulang. Ini kan? Nyan geuh nyan phon ulang ilong. Jadi dudoe ulang, patok lah beumeukeumad. Patok meukeumad Teungku Haji. Ya, tu ka meukeumad. Ilong kan Teungku Haji ka keuneuk tajo tulông. Ilong bak ina ku Honda kan rot seudang je kuhé kan. Honda Pro, Pro, putih Pro. Baru irhom teuka teuk. Ya. Sambung. Nyan lah teknik filem. Ya, cut to cut. Ya, ya, ya. Nyan lagèe bak keunong ulèe bacut. Bak keunong ulèe, ya. Karena lôn dalam Mpang Breuh paling lom darah lôn. Oh. Le adegan berbahaya tu lah. Berarti selain adegan nyan, na adegan laén lom nyang berbahaya. Contoh jih, peue lom laén nyan? Na nyang nyoe nyang parah dah peugah. Watèe geulét Teungku Haji di rumoh Teungku Haji. Nyang meukeumah bak pintoe, bak geulancéng pintoe meukeumah. Nyoe cin nyoe kan? Empat barô mantong. Ilom nyoe. Nyoe kan watèe meukeumah bak gancéng lagèe nyoe. Ya. Watèe nyoe ka rhot wiyueb. Ya. Nyoe meugantung. Ya, ya, ya. Nyoe cin nyoe ka ilom nyoe. Ilom keunoe langsung. Ya. Sampai ka rhot hanjeuet seuwot. Sampai keu na yadu. Keu meunan bang, tak cancel meunan adegan nyoe. Bèk bang lôn. Nyang paling lagak nyoe adegan. Sampai watèe geuedit, nyang beutôi nyang Mandalay peugah lagak, geudeungoe. Sampai ka keu mandum. Na teuh main filem. Gai mandum watèe nyan. Na kamoe phon main filem awai jih. Di keujeue ayu. Oh. Dari phon syuting watèe ngaji uma bayeue utang hana salah. Hai berarti ulang karena ipatok unoe. Ipatok unoe. Ya, meunan. Berarti jareueng take-take ulang ron jareueng. Memang tiga, tiga je. One take. One take langsung siap. Berarti memang kecuali lawan hana pah. Ya, ya. Baru talolong. Kesalahan dari ron hantom. Jareueng lah. Jareueng. Bukan hana, nah, jareueng. Sama lagèe tu. Bang Joni na cit. Ya. Tergantung lawan. Ya. Ngon Teungku Haji, Teungku Haji na jih salah. Tergantung lawan gobnyan. Nyoe lawan salah tujoh goe, tanyoe pun tanyong lom. Ya, ya. Sampai ada ulang-ulang cit. Ya, ya. Meunan lah cerita jih. Tapi termasuk hebat nyang menurut lôn meunoe. Sosok Bang Talib nyoe, dia dipasangkan sama siapa pun klub. Cocok. Ya, karena selagi Bang Talib nyoe kan ada tapasang dengan pasangan yang mana pun, beliau bisa mengimbangi lawannya. Ya. Tidak semua aktor bisa melakukan hal tersebut. Ya, benar. Sabab kalon kan, kon filem Mpang Breuh mantong, filem-filem laén tu, na pernah kan jeuet lawan ngon Da Maneh. Ya, tetap tamong. Ya, ya. Cin cerita lé, filem-filem bupu mantong kan main lé. Yang ngon tho. Selain Mpang Breuh. Selain Mpang Breuh. Filem yang produser Pak Jafar Bayu. Pak Menteri judulnya. Pak Menteri. Oh, filem Pak Menteri. Oh, ya, ya, ya. Oh, betul, yang ngon Da Maneh. Yang na Palahu dalam. Na Palahu, betul. Memang Palahu pemeran utama. Memang pemeran utama ngon Pak Menteri Da Maneh lé ke? Kuya dalam kan? Kuya. Na Mandalay. Filem pendukung lah kan. Peran pendukung. Yang Abu Bloe Kasu. Ya, betul. Pakai Honda yang Honda panjang. Honda panjang kan. Ya, ya, ya. Ni Honda nya, Honda Palahu. Honda Palahu. Oh, Honda Palahu kan. Kan siji lam filem Honda Palahu. Ya. Oh, ya, ya. Yang geubloe kot nyan. Geubloe geulong. Kena jak Malaya. Kena jak Malaya. Rupa jih kan lambak bangka, langka kena iti. Ibarat likot. Ibarat likot. Yang gerak nan likot, lambak bangka ni langka iti ya. Kan terus Malaya ni. Ni langu je apa weh. Laén, filem-filem laén? Filem laén, Isabella. Isabella, ya, ya. Droeneuh jeuet keu ayah Isabella. Produser Ferry. Ya. Pemeran utama Palahu ngon Brigade. Oke. Nan na Rukuya, na Along, ha? Di lôn lagèe nyan cit, pemeran pendukung peunoh. Ya. Berarti nyang sigohlom beliau, oh, filem Mpang Breuh ni, ya? Ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh. Isabella Balon Cinta. Nyang droen jeuet toke balon, meugah balon. Nyan balon boh até nyan ada. Oh, nyan ada. Oh, beda lom. Nyan ban dan akhir. Nyan paling terakhir. Paling terakhir. Oke. Le that ka. Le, ya. Meunyoe jinoe na awak peugah-peugah filem lé bakat meu'en droen, kira-kira jeuet, oke? Siap. Siap. Karena nyoe memang kiban dah peugah memang ka julukan reuna ni, tengok ka buet reuna. Ya. Kan harus dah nyan kan. Ya. Ya, ya, ya. Hana tu meunyoe trip hana kaku dah nyoe. Betul. Ya. Bukan lain. Kerja lain lagi meunyoe ka trip hana dah buet kaku dah nyoe. Kaku, betul. Alang bukan lain, tapi kan na padum-padum gom tu lagèe awak lôn na pakat video endorse, kan? Video endorse peugöt dalam bentuk cerita lawak lah kan. Mantong oke, acting jih mantong lagak. Memang ka dibar peugah ka terbiasa karena ka trip berpengalaman inan. Jadi meusti ada na endorse-endorse inoe hana payah ragu awak droen meunyoe keu boh Talib. Nyan meunyoe masalah filem, meunyoe masalah leumo cit. Cit ka memang ka pro dah na. Cit ka nyambung. Di banjaran uko lé ron, leumo idéh idéh. Leumo idéh ijan tho. Inoe banda neutudum gila ron. Kaji bakso sebenarnya. Oh, bakso. Bakso. Contoh, contoh lé. Ha, contoh lé. Kiban. Asai su meuagak gata muboh. Nyan kilo jih 280. Okey. Meunyoe mupéh? Meunyoe mupéh, nyan 225 yup. 25 yup, berarti aneuk mantong ubeut. Kana aneuk. Oh. Kana aneuk. Meunyoe ka tingkat SMA, SMP nyan ka laén lom yup, laén lom kilo jih. Kiban tu. Nyan ka. Lagèe tu aneuk miet beulahé ko. Nyan meunoe leumo inong eu. Leumo inong nyang hana aneuk. Nyang hana aneuk. Okey. Okey, okey. Laén dah lé. Laén? Laén hana lé nyang lagèe nyan. Maksud leumo-leumo nyang raya-raya lagèe leumo peue nan, bimoli peue nan nan. Leumo raya nan. Bukan bimoli. Leumo Lampung. Leumo Lampung. Ka leumo raya peue nan, Bang Ucup? Leumo Eropa. Leumo Australia raya. Leumo Bali, ya, nah. Leumo Bali. Leumo Bali peue nan raya jih? Kalau leumo Bali, alah leumo nyang kekar, raya-raya beratus. Leumo Eropa, Eropa. Oh, leumo Eropa. Eropa. Australia, pulo, bukan Amerika. Swedia. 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 Limosin. Leumo limosin nyang kekar. Limosin nyan ata Swedia. Oh, Swedia. Itanyoe masalah leumo. Berarti jauh. Jauh. Berarti meunyoe masalah leumo hana peue adu ileumèe. Berarti ka trok luar nanggroe pula. Pula. Trok-trok bak Swedia. Berarti leumo Swedia ekspor dari ini langsung dari Iran. Dari ilong mereka ni. Yang parah bacut ka meunan. Hai, ka tengok inoe keadaan nyoe kan pukon, pukon nyan. Pelabuhan. Pelabuhan. Kan. Pelabuhan bijéh deukeu. Bagian atawa bajak-bajak nyan kan. Oh. Hai, nyang pukon nyan, tabak lagèe bak bandara pukon nyan. Cukai-cukai. Ha, cukai. Oh. Kan? Leumo taekspor idéh. Pakai paspor leumo. Memang kan kagak. Oh, urusan bak imigrasi. Aduh. Ada parah. Okey, okey. Berarti maka jih hana ekspor-impor lé. Buké ilong ureueng mantong pakai paspor. Leumo pakai paspor cit. Leumo lakèe paspor. Memang kan kagak. Ekspor lagèe nyan. Leumo luar nanggroe, anjir tamong keunoe meurangkaho. Anjir kerja awak. Kerja lagèe nyan. Itu memang imigrasi. Berarti paspor lhèe uroe lagèe itu, hana uroe nanti, beuna pakai dalam paspor tu. Peugah laén lah. Peugah laén lah. Karena pakai lé ji paspor kan kadang-kadang kirim lom keudéh. Okey. Bisa jadi. Terus keudéh kantonan, ah. Kantonan betul-betul. Okey, Bang Talib, kembali ke filem. Mungkin di filem Empang Breuh na han sosok nyang memang lawan main droen nyang droen kira nyoe cocok that ngon lôn. Nyoe paih lawan main. Kok jih droen asai ka beuradu dua na akting memang ka kleup that, cocok that. Ya. Na han kira-kira, soe kira-kira? Peue keuh nyang barô hit? Nyoe hai nyang pertama lé Teungku Haji. Teungku Haji. Teungku Haji. Nyang ka pasti. Ya. Karena kan lawan tapi dua. Ya, ha. Inan geu jeuheut ngon Teungku Haji. Adak geuseupôt pinteue kan geugroe lom. Nah, karena ilôn paling sering. Belum pernah pemain filem keunong teh tuboh mak muka gohlom. Nyoe kali. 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 Nyoe kali. Teh tuboh juga play. Teh tuboh juga saboh kantong pam. Nyoe bak adegan peue, Pak? Adegan watèe intat senior woe rumoh, senior geujak beudoa. Lôn meurumpok barô. Bukan deng aju dua aku. Hai, nyan daripada rampok keuneuk bah kuintai lôn. Ah, ya, ya. Hai lôn pancing nyan supaya pu nak beungèh Joni. Nak beungèh Joni. Nah, kan? Ya. Karena hana iteumpu. Ya, ya, ya. Joni tu mah. Karena ilôn kan hana pernah lawan iteumpu dudoe watèe ka terakhir baru pernah lawan. Watèe, oh, ya, cu moto kan? Ya, ibu peluru rangka. Watèe i Joni plah bajèe lôn, kuduga si Him. Gunting, gunting lam kantong si Him, lôn anggap si Him nyang gunting bajèe lôn. Ya. Padahai si John. Padahai si John. Pada preh tumpul ke bunoe, kan? Cuma iteumpu salah jalan, ya gertak lôn. Bah, gertak ju jih lom kan? Tapi lôn salah saboh adegan nyang paling favorit nyan, nyang droen hadang iteumpu nyan. Nyang deungon puwoe kayèe kah? Nyan. Karena acara kan, acara keuneuk nikah si John. Lôn urusan mita kayèe. Ah, ya, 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 ya. Nyan lôn adegan nyoe nyang teubiet ileumèe, ya. Oh, nyang rot. Ôn panah tu ulèe. Ingat kan? Nyoe gawat nang seulaén leumo kan, trok bak ileumèe na. Maka jih geuteumé peurahô Haji Uma. Ureueng laén hai teumé peurahô Haji Uma. Sebelum nyan na laén lom dega nyang ngeri lom. Na lom. Nyang plueng diri ya. Lom diri na cit. Nyan dah kalon bila lom. Lom dah kalon cit. Nyan plueng diri ya. Bak Ampang Breuh cit. Ampang Breuh. Nyang plueng diri pui pakai kayèe, pui kudu kayèe yub. Papeuen. Oh, papeuen. Oh. Nyang peugöt kapal selam. Oh. Nanti na lueng, lueng. Kira-kira 5 meter na. Oh iya, nyang geulet lé Man Joni kan? Oh, lé Man Joni mandum. Kau tahu nyang lé Man Joni mandum. Hai teumé, kan le dak ileumèe. Plueng diri ya. Pah geugroe Man Joni, Man Joni ngon mandum pah lam krueng. Hana keunong, hana keunong. Beutôi lagèe nyan beudôh papeuen. Di lôn dari rrrr, plueng keudéh. Ya kan? Watèe kupeugöt lôn ileumèe, buam, peurubah kayèe, buam, kayèe beudôh ié. Beudôh watèe. Ya. Ya kan? Lah ilôn kreueh ié teuntang nyan. Oh, oke, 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 oke. Begitu lôn karap lewat, trok ureueng nyoe likot. Bang Joni ngon mandum pah geuplueng, geugroe, ju keunoe sampéng nyan langsong lam krueng. Lôn lolos. Adegan inan memang peugöt Bang Talib na ileumèe. Ya, teuh ôn panah kan na ileumèe cit. Lôn lhèe boh adegan nyan. Adegan plueng ateueh ié, adegan ôn panah, adegan grob dari bawah keudéh watèe cuma meumplam. Lhèe boh adegan nyan. Oh, iya, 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 iya. Makanya lôn peugah lagèe apa bunoe, dumpeue peran nyang geujok ilop. Cocok. Dimakan saja. Ya. Contoh lom selain jeuet keu toke leumo juga menjadi toke paé bija. Bisa jadi cit. Kan nyan toke paé nyang mita yub rangkang kuaji. Rangkang kuaji, ya. Padit sikilo na peugah. Nyan aneh cit adegan. Alhamdulillah aneh meunoe. Karena ureueng hana jiteupeue yum paé meuhai. Karena ilôn na ngon padub-padub droe, dengan kan hana tanonton-nonton bak TV kan. Jadi pikir tu, cocok tapeugah saboh adegan. Nah, kan? Harga paé sekian miliar yum. Nah, ban. Jadi manfaat paé keupeue bloe. Tanyong ilôn mak ngon tanyong, keupeue bloe paé. Jih na bahan nyang icok dalam tuboh paé nyoe. Bahan jih bentuk jih lagèe timah cair. Memang beutôi. Emang, oh, emang nyoe kan? Beutôi ya. Lagèe timah cair, iduek jih lam geutik. Mampu boh aki. Nyan nyang meuhai bloe, dicok nyan paé pulang geutanyoe, keupeue lom. Peugah lom keupeue ata nyan. Saya peugah anti radiasi, peugah hom. Ha, keu nyoe ju. Anti radiasi. Pikir peugah teuka adegan. Kompromi lah ngon ureueng nyoe jeuet. Cocok. Mana ba aju cintra, saboh cintra tupée, cintra paé. Otomatis nyang tamita paé kan bak rangkang brôk. Ya. Ya kan? Ya. Ilôn deuh aju. Oh. Rangkang kuaji. Bak rangkang kuaji nyoe ka pasti na meureuh Yusniar peugah na su. Dipeugah lé Yusniar na dipasang inoe kuaji. Ah, Yusniar na dipasang. Lah ilôn kujak aju kaya sikrek. Ya kan? Tanyong ngon kuaji. Oh, nyan lé? Am ta paé kuaji, geutam hai yum paé kuaji. Nyoe nam nyang teumé sipasang atau saboh meuteumé jeuem teumé kuaji. Droeneuh nyang neupeukawen Yusniar ngon Joni, ilôn saboh gajah kutanggong ngon yum paé. Kan leumo gajah kutanggong kuaji. Nan tudu yum paé kuaji. Meunyoe takira ngon meusén boh tethok nyang kalkulator nyan, hansép, hansép kalkulator, han lôn nol. Nyang bak meuhai. Nyang meumakna 12 boh nol. Miliaran ureueng. Hai Lép, peue sakét keuh? Hana ngon jisat. Lôn sa beurok juluh-juluh nyoe. Ah, juluh-juluh nyoe, habéh empang-empang gapeue tinteung ju luwa mandum leuh, bar leuh pam keunong glah ié nyan. Bram ru. Ru. Ilam keuh kan? Ka rot nyan geutreun. Rot jeuneulah. Rot jeuneulah geutreun bam geugroe pah teuko. Asli inoe. Tengah teuring nak korban. Untông empang gapeue. Meunyoe hana empang gapeue, keudeh bak neumaté aju jeumeuh tu. Ha? Plueng cuma pisang dia. Lam meuteun ngon mak pisang ka trép. Limah meuteun. Mak pisang manoe. Nya, lé, peue bah. Ilôn kuplueng kulingkeue keunoe. Meuteun ngon jintra nyoe geumah jintra. Iya, ha, ha. Beukah bajée-bajée. Artinya jih nyang korban pasti na. Ngon filem awai totalitas dah. Totalitas. Karena kan di Empang Breuh sejak episod 3 ke atas, lôn kalon memang le adegan-adegan yang ekstrim inan. Ekstrim. Laén adegan nyang paling galak ureueng, Berarti bak keulhèe, ya, dekat bunoe, cita-cita bunoe, nyang lôn ngon baji utang ngon Kuaji, nyang lôn tadeueb. Ya. Nyan inan, peureukeuen episode nyan naik daun. Arti naik daun nyang sa lima, misalnya lôn 5.000, nyang keudua 15, alèh 25 nyang keudua. Nyang keulhèe nyoe nyang 75 ribèe. Keping. 75 ribèe keping. Kan naik. Ye. Brat that, brat that na jih. Ha, nyang leubeh tinggi lom, nyang episode keupeuet. Nyan adegan. Ha, adegan nyang meusuruh lôn bak rumoh Yusniar, bak jak cok foto Yusniar. Oh, nyang lam guha. Nyang lam guha. Oke. Ah, betul. Erong inan menyamar. Nyan inan nyang brat lôn. Menyamar sebagai Ariel. Yes, sir. Oh, Ariel raja di laut, ha? Ya. Inan brat. Nyan nyang brat kiban? Lheueh meusuruh, sakét peurincut, sakét beuteh. Padahai guha nyan memang guha asli. Ya. Meupeuduek triplek, meuteumé meutika. Ya. Tapi tuwoe teuh. Bahwa na nyan. Bahwa na uruek nyan tuwoe teuh. Berarti adegan hana disengaja. Oh, rhot u yup hana sengaja? Hana sengaja. Memang asli. Lôn pikir memang plueng ranan. Ya. Mak ma tret-tret guru bungum aju. Hana ikoh lé, wang peuduek aju kan? Hana ikoh lé. Pui koh manding rami rhot kamera bak jaroe. Ya? Ya. Man kengka nyang Teungku Haji ka lam guha. Nyang na Yusniar ka buntu likot. Pakon Mandalay, pakon Mandalay, peue pakon. Hana ka harum mak bala ka peugah jeunela. Dia buka, mak bala peugah jeunela. Keuban lé peugah jeunela. Peugah jeunela di samping. Dia buka, bala peugah jeunela. Nyang kam suruh lôn, bang, nyang ka luka beuteh-beuteh ku. Kicok lah betadine. Ah, lé Yusniar. Ya, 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 iboh ubat lé Yusniar. Kaca betadine, iboh lé Yusniar, kan. Ilôn kan pura-pura sakét, kana soe nyang boh. Ya. Nyan ka bunsu boh langsung puléh. Langsung hana sakét. Nyoe kana Yusniar kan. Aduh, dek Yusniar, inoe ka boh baju teuh. Inoe memang pabek teuh. Aduh, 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 aduh. Gong ko ji. Pakon Yusniar? Abu, Teungku Haji, Ban Taleb meusuruh Abu. Dah keunoe, kai meunan cara boh ubat, nai keunoe. Ilôn tinggai ku, nyoe ka abéh teuh. Ya. Kon geupleue ngon parang berarti ngon kaca nyoe aju. Bibit tu Haji. Kon meunan cara boh ubat, mé keunoe. Cok kaca betadine. Geupleue. Ngon punggong geupleue. Ha, ngon punggong betadine. Kok beda aku meutuwi lom. Aduh, kau aja aduh, aduh. Faham geupeuduek ngon kaca betadine? Ya. Mai go. Bro, bro darah. Oh, memang betul-betul ya? Asli. Ha? Nyang hana duroh mandum. Manyang duroh ko? Keu seulanjut jih. Oh. Leungoh mandum. Goyang mandum. Mantap boh re nyoe. Ai lôn keunoe awai kan ganteng keunoe watèe na igoe. Betul. Hai mah, ya real nawak harau na. Cerita dari awai beuh. Watèe phon tamong bak episode keulhèe, lôn agak kon boneng sebenarnya jih. Igoe agak panyang bacut. Agak maju bacut. Agak maju bacut. Ah, kita banding ngon si. Ya. Bak na banding. Na banding. Ya, aduh, ya. Na banding ngon si, berarti bacut. Lôn bacut. Jadi lheueh kejadian nyan, ka göt ilôn. Oh, ka ilop. Ka meusti jih ka lheueh kucabut keu boh laén. Oh. Cerita boh laén. Nyoe taulang ulih keu beu. Ada apa? Peugah ilôn bak Ayah Du. Kheun Ayah Du, "Oh, Mandalib, jeuet neujak Banda, tanyoe tasyuting inoe Banda beu." Jeuet peugah ilôn, "Tapi meunoe bang," peugah ilôn. Ilôn igoe ban lheueh kucabut, dan ban lheueh teutuek igoe mandum, gara-gara baroesa peugah. Ha, hana peue neuboh ju laén. Neuboh laén tu, trok keunoe tabayeue. Göt peugah. Ha? Nyan na saksi nyan bak jinoe, mantong na saksi, mantong udeb saksi. Ya. Nah. Ka keuh beurangkat lôn. Lalu boh igoe barô kan. Troh lam moto, troh keunoe lam moto inoe Banda Aceh, deh, di Peugaro lom. Nyan ka kupatéh mandum, ka ganteng droeneuh. Na igoe ka dari. Lé gawai. Droeneuh ka ganteng. Wai lôn, memang tengok dasar ganteng dari ubit ganteng, wai lôn. Mana beugöt mah. Na ipoh lé awak moto na. Untung Bang Jainal, tangkira keu Bang Jainal, tangkira keu Bang Jainal, oh, geupeuduk geuganjang moto ka. Bang Jainal, Bang Jainal Serambi. Oh, iya, iya, iya. Walid, Walid. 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 Ha, lah gobnyan. Bukan gobnyan bena lom. Nyoe. Meuturoh Daud. Habéh geulinyueng tu. Nak peugah dia mantong, ha? Ya. Kalau taji tu, nama. Ya. Ha, jadi ka keu seulanjut jih ulang keudéh bak lom. Ka lheueh geuteupeue batée geupoh nyan keunong bak igoe. Bunoe kan kaca Betadine ka teutôp. Ya. Watée geupoh nyan ngon badan kaca jih rayeuk, Betadine paleng rayeuk. Ya. Watée geupoh nyan jipo tutôp, u dapu ka meunsu deh. Dari ruang tamu keudéh u dapu ka meunsu jipo tutôp. Deuh paleng roh. Nyan dum teuga geupoh. Nyan dum teuga. Ilôn cok kadang na dendam pribadi tu. Bisa jadi. Makanya tak teuga geupoh poh droe na. Bisa jadi. Geurom, geurom parang. Geupoh ngon mentai kan. Sampai habéh hancô mentai-mentai. Ha. Kan? Geupoh ngon tangen. Ha. Pirodon untuk péng neubayeue péng leumo, peugah main tikin lah, ka buka tilek ri. Ka buka tilek. Fikir tu tikin. Fikir tu tikin. Aneh lom. Tak rusak. Keunong parang ku haji nam dua goe. Apa? Mantong paru dia. Na lom inoe wak geutik mana dule. Jadi watée nyan i Saleh ya peugah weue kaméng. Jadi ôn watée bak watée nyan kan dipok lé moto lé Tumpul. Tumpul, ya. Lom tu siok ôn bak jalan. Ya. Lewat lom. Kan soe ya beuh-beuh ôn ngon bueng. Ureueng hana po nyoe. Padahai roh kubong dapu direh kucok ju. Ha. Kaya doh-doh dah. Ha. Ram keuteubiet ju uma lam uteuen. Ha. Wang ka meuntu ka geulum. Ha. Ya kan? Geurungkhom ju likot. Am daleh geuron. Ka daleh julong panjuri ôn. Julong teugeujoi, julong teugeujoi keumeunai teuh hana teupeu. Ya. Nyang beutôi-beutôi hana teupeu. Teukeujot ngon gobnyan parang watée. Crek keunan mata parang. Teubi darah gobnyan. Berarti parang tajam geuba, kan? Parang baru, saboh bilong saboh parang. Oh. Apakah parang tempo memang disediakan? Hanjeuet. Hanjeuet, nyan hanjeuet. Harus nyang baru. Tapi gobnyan tu memang geupakek parang nyan. Ya. Geusie sila Honda. Ya. Ya kan? Ya. Geutak babak pisang, maksudnya memang geupakek. Geutak pakai segala macam. Tak pakai, memang koh taleo, kan? Ya. Macam na. Memang pakai. Karena takalon kan filem Empang Breueh nyoe memang tiba-tiba adegan jih memang ngeri-ngeri ya. Contoh ekstrim, ekstrim. Contoh lagèe nyoe nyang ipasoe lam droe minyeuk soe Bang Saleh, ha. Saleh. Ya, nyang itulak u yup, ha. Ya. Nyang kiban apa ya bi sira apa? Ya, bi sira memang seupôt. Seupôt ju. Anda dunia. Makanya tak ngeri. Nyang keunan adegan nyang ilhab baju uma nyang keunan. Ilhab kiban? Ilhab kan, Saleh ilhab lam droe nyan. Dari yoh geupeusu, pernah geuteumé geulen. Ha, di geucok peusu, geupeusu. Aneuk batèe ada peusu, adron geutanyoe ka toe, kai balah watèe ada. Tam keunan bak nyan. Memang keunan beutôi-beutoi. Geubeudoh dong, geugrob jok teudrom, geuglum 12 ki. Buam gitu. Gulé-gulé ju yum. Hai kebetulan mak glé nyan. Gulé-gulé ju yum, Saleh dalam moto nyang ma. Tu gulé yum kamu. Anda donya lé. Ya, bidra ju. Beutôi jih kan harus jeuet pakai stuntman ataupun pinah ureueng dalam kan jeuet cok angle laén. Pinah, nyang Empang Breueh. Ya. Nyang Empang Breueh hana, totalitas habéh. Totalitas mandum. Phok kacamata memang beutôi-beutôi phok ju. Asli. Ya. Nyoe poh, poh bibit. Poh bibit. Nyoe geurom, geurom bibit. Ya. I Saleh geurom lé Teungku Haji meunyo hana igrob putôh keunoe. Meunoe parang ipo. Memang ngeri dah. Ya, ngeri. Dua uroe lagèe ta syuting kali kan. Ikei tengah hali kan. Si morning je dah nyang meudo deh. Ha. Meunyoe hana igeuséh u sampéng, ngon uram trin tumboh rueng, keunoe tumboh. Uram trin geutôp. Puam. Geuséh. Nah, geuséh. Plup, teugleng. Nyoe watèe nyang geupeugah geunteut, adegan geunteut nyan. Ngon trin nyan, nah. Berarti nyan kan, lagèe model kon filem, lagèe Fear Factor. Fear Factor versi Aceh. Versi Aceh. Uji memang uji ketangkasan lah. Ya. Maka jih, pakai lom, banyak par geupakai bak Pak Menteri. Inan galeng-galeng adegan inan. Oh, Bang Talib, peue nyang tajok karakter cocok mandum. Ya. Ya. Hana nyambung. Ya. Hana tulak-tulak ilong nyoe beu, ha, hana meunan. Gah ju. Maka jih lôn tergiur ku ka meunoe. Geupakat lom. Malah geutanyoe gaji Bang Pang Breueh, padum bayeue lôn Bang Pang Breueh. Lôn hana kupeugah. Karena nyan perusahaan, peukheun rahasia perusahaan. Rahasia perusahaan gob, ha. Hana jeuet tapeugah, kan? Walaupun tanyoe udit, tapi hana jeuet tapeugah. Meunoe bang, peugah lôn. Lôn bèk tanyong gaji. Nyan ban. Mangkiban cit. Tasyuting ilée takeureuja ilée, Bang. Lheueh takeureuja, droeneuh puas watée nonton, ka jeuet nyan ilôn, Bang. Meunyoe neununjok tu, nyan keuikhlasan droeneuh. Betul. Ilôn kukeureuja ikhlas. Iya, iya. Ha, eh? Ni ka oke. Kali peugah cerita, syuting lah i Bireuen. Syuting i Bireuen. Lawan Ayu Damanéh. Phon lawan Damanéh. Nyan filem Pak Menteri. Pak Menteri. Filem Pak Menteri. Nyang peukawen Damanéh ngon lôn. Nyan ide Idunu. Ya, itu juga. Itu Idunu. Ide Idunu. Nyang tujuan Damanéh ngon Pak Menteri. Ya. Ha, tiba-tiba ka ngon Bang Talib. Ka ngon lôn. Ilham laju. Ilham Damanéh pun dia mah. Ya. Khauri, khauri bibit. Khauri bibit. Khauri bibit. Ata desa cok sewa. Oh, ata desa. Paih deungoe gob meukawen berarti. Kan. Peue cit? Sewa cit kon uroe kawen gob hana. Oh, memang peugah khanuri. Peugah khanuri cit. Atau pingan-pingan hai bak jih keu linto kan. Ya, ya. Tamu-tamu linto kan harus na. Atau pingan-pingan khauri. Pingan-pingan khauri, betul. Ya, ya. Hidangan keu keluarga inti lah. Ha. Kan? Ilôn watée geuteupeue lôn di uma, di Kampung Tu, di Damanéh. Damanéh. Ni ku rencana, nyoe keuneuk plueng lam pingan nyan, keuneuk plueng mandum. Beumeugila pingan nyan, jipo kuah po bu-bu jok ureueng. Meunan rencana. Rencana droeneuh. Oke, ha, terus? Cuman awai ku tanyong Wan Jafar kan? Wan Jafar, "Bèk. Meunoe bèk, sayang gob tu. Ipo kuah dua teugop, hana mangat." Paling anteuk ureueng paih kalon kan dipikir boh-boh makanan, eh. Ya. Jadi kan watèe ka geuteupeue lôn kon Pak Menteri lé Damanéh, kan icah Damanéh. Ya. Meugeutiyeueb tu. Hana meuteumé su, hana meuteumé su jakrong. Hana reunyeun limong neuk, hana meuteumé bloe rong. Meuteumé hana gila. Uyup, uyup. Ubuk beudôh uyup. Ha? Plueng ju jalan macet moto nyang tutôp Kuta Blang. Dari tutôp Kuta Blang sampai keunoe Kulu macet bak jalan. Hanji jam, hanji jam ureueng kira macet. Di ulôn plueng keunan ilôn jalan plueng Damanéh pih geulé lôn. Nyan adegan nyang pertama. Ya. Termasuk karena meunoe ureueng galak. Watèe jak intat agak-agak malu ujeuen. Jadi, ipatu linto kan meukilat. Bèk meulabong i ujeuen, ipeudua lam situ. Saboh langkah sikrek situ, saboh langkah sikrek situ. Supaya bèk keuneuk leuhop. Bèk keuneuk leuhop. Oke, oke, oke. Inan galak. Oke, Bang Talib, teuntèe jinoe kan, Umpang Breuh mungkin, jeuet peugah ju hana lé produksi. Ya. Bisa jadi ke depan produksi, ya kan? Bisa jadi. Bisa jadi. Hai tameulakèe pih selaku kamoe penikmat Umpang Breuh, adak jeuet ke depan beuna lom Umpang Breuh. Beuna lom, ya, beuna lom. Insya-Allah, insya-Allah. Mungkin kadang program-program pemerintah kadang na peugah-peugah karya seni atau, ya, tameulakèe beuna tanya, ya, kan? Nyan pasti na. Bèk sepi that, ya. Bèk sepi that Aceh, ha. Lagi dakon Umpang Breuh kan, walaupun pemain Umpang Breuh. Ya. Tinggai filem-filem dokumen gitu kan. Ya. Dokumenter. Dokumenter. Alai filem-filem memperkenalkan budaya Aceh. Ya. Taruh jih harus peugah dah. Ya, ya. Beuna ya, akan. Ya. Akan na, tameulakèe beuna. Tameulakèe beuna. Ya. Dan teuntèe jih kan Bang Talib jinoe kan, hana lé berseliweran di perfilman, aktif di panggung on air, aktif. Untuk kegiatan-kegiatan melawak secara live. Hana, jareueng, jareueng. Oh, oke, oke, oke. Watèe kampanye nyan na. Oh, watèe kampanye. Nyoe watèe kampanye ho nyang ka lheueh pernah neujak? Lôn meunyoe watèe kampanye rata-rata Aceh Timu. Aceh Timu. Bireuen. Bireuen. Pidie ya. Pidie. Abdya na tom neujak? Hah? Abdya na tom? Abdya wilayah barat, barat selatan. Abdya hana. Oh, gohlom pernah. Tapi pernah neujak juga Abdya. Pakon meunan? Karena di Abdya, enteuk meunyoe neujak Abdya, enteuk neupiôh idéh bak toko nyoe fashion. Ha, Daya Fashion. Daya Fashion, neupiôh idéh. Ka ithèe. Abdya nyan woe Meulaboh, woe Blang Pidie. Blang Pidie. Blang Pidie. Blang Pidie. Blang Pidie. Berarti kedai nyan di Abdya. Oh, di Blang Pidie na pernah buka filem. Oh, na. Na. Nyang keu di Blang Pidie di Abdya nyan, na kedai Daya Fashion nan jih. Daya Fashion. Ha, jadi na menjual segala jenis bajèe ureueng inong. Oh, bajèe ureueng inong. Bajèe ureueng inong. Bajèe ureueng agam na? Bajèe ureueng agam na? Ka paleuet tu. Tapi ureueng inong sapo-sapo ni. Ini cocok dah, cik, untuk apalagi nyoe kon dengan uroe raya. Uroe raya. Uroe raya cocok. Berarti nyan fashion na pernah deungoe-deungoe sinan, berarti bajèe-bajèe luar nanggroe, import mandum. Import mandum. Branded berkelas. Branded. Berarti. Jadi alamat jih Bang Talib kan di Jalan Rawa Sakti. Repak kah Jalan Rawa Sakti? Jalan utama dia. Jalan utama. Jalan utama. Jalan Rawa Sakti, Kampung Rawa, Kecamatan Susoh Abdya. Nah, ina alamat jih. Kecamatan Susoh. Kecamatan Susoh. Oh, Susoh berarti lewat Blang Bidi bacut. Hana jiôh kan. Jadi, jalan raya kan, bang, eh? Ah, jalan utama jih. Jalan utama nyang tanyoe jak na. Kamoe keunan toko cit di nyan di Abdya tadi kan. Toko cit di Abdya. Jadi tupat di bak jalan nyan, arah tapak tuan keudeh, mi hana salah lôn. Susoh. Susoh. Ah, lewat SPBU keudeh, Susoh. Termasuk kota raya kan. Gohlom trok bak irigasi. Gohlom sang. Sang gohlom. Gohlom. Gohlom, ha. Nyoe ka irigasi, lewat irigasi tangan-tangan laén lom. Ka laén lom. Ya, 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 ya. Nyoe Susoh. Meunyoe Susoh kan ureueng Blang Bidi pih toe ka beulanja keunan. Ya, ureueng Labuhan Haji toe beulanja keunan. Karena nyang na keudè ka beutôi daerah nyan. Sabab kualitas hana payah ijak u Banda Aceh. Meunyoe butik di Banda Aceh inoe takheun jiôh bak geujak. Ideh kualitas leubeh cit. Leubeh. Karena pakon? Sapat icok barang di luwa nanggroe. Betul. Ya, ya, ya. Berarti peue nan toko macam cit? Dea Fashion. Dea Fashion. Dea Fashion, oh, Dea Fashion. Di Abdya. Nyoe peulom ka arab uroe raya kan? Ha, malam uroe raya gaskan laju. Malam uroe raya, malam uroe raya hana lé bajèe. Jinoe. Oh, jak lé bajèe jinoe ju. Ha, ju. Menurut kudeungoe-deungoe kan, cit, inan di bajèe jih pakai trok jih nyoe, hana wot model. Selalu update. Selalu update, selalu update. Ah, ya, ya. Jadi si boy ngerti dah. Ngerti. Tang naik blok ke satu. Okey dah. Maka jih teuingat di gunong. Hai cocok jih, na Dea Fashion macam. Ah, ya, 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 ya. Sesuai, untuk hiburan cocok. Ya, ya, ya. Okey, rakan-rakan, jangan lupa datang ke toko Dea Fashion. Dea Fashion. Okey. Okey, kembali Bang Talib. Ya. Kembali ke obrolan. Mungkin han jinoe Bang Talib mungkin punya na han rencana-rencana ke depan neuk peugöt filem peue atau peue meuseumeunan? Atau kiban, mungkin jinoe kegiatan, kadang ka nyaman ngon kegiatan jinoe. Ah, ka nyaman pekerjaan jinoe. Atau kegiatan jinoe na, mungkin na job main filem, tagah cit, kiban kira-kira. Hai tengok lagèe nyan, tu kegiatan hari-hari lagèe biasa kan. Itu nyan teuka hari-hari tu. Itu lagèe inoe, na bak kupi nanggroe kan. Bak kupi nanggroe. Hai peue nyang jeuet inan. Betul. Ya. Selain jih, oh, miseulnya ureueng peugah filem na ureueng peugah, silakan tajak. Meunyoe na endorse, gas. Tagas. Segala macam tengok tu nama bidang droe tagas mandum. Endorse le mandum nyan inoe. Maksud jih lagèe kupi nanggroe cit ka kai kontrak nan endorse. Pusat aksesori, travel nanggroe, sidik HP, le endorse-endorse nyan. Ya. Ha, dan memang beudôh video jih. Ya. Ya. Karena jadi peugah walaupun Eumpang Breueh hana lé jinoe, hana produksi, yang namun aktor-aktor di balik filem Eumpang Breueh jinoe mantong famous, mantong familiar. Ya, mantong dikenal. Ha, tapi kan ilôn nyan nyang hireuen kah. Jadi mandum aktor di filem Eumpang Breueh 90% jih pasti melekat nyan jih, ya kan? Melekat karakter jih. Karakter jih. Ha, beutôi lagèe Bang Talib. Ituri lé ureueng. Biasa kan meunyoe filem ya ituri, mesti pemeran utama, pemeran pendukung sekitar peuet atau limong droe. Tapi meunyoe Eumpang Breueh, harap man saboh filem ituri lé ureueng. Ya. Hai Teungku Imum ituri. Ya. Kan ya kan? Teungku Imum, Pak Geuchik kan mandum. Sekdes. Ya. Ka abéh nyan lom lagèe nyoe, nyang ituri jih kon cuma kalangan ureueng tuha. Lôn pernah dan job dan di Lamno berarti, kan? Na, dan Tony, lôn, Ron. Padahai job di Lamno, na jak ureueng nyoe lah. Di kalangan ureueng aneuk miet mantong, geuturi Bang Talib. Kan meunyoe Bang Talib sih memang ituri. Ya. Ya. Memang ituri. Maksud jih, watèe masa kok warbe 23 ataupun 24 lah. Masa kok hana lé aset ataupun segala macam. Ya, ya, ya. Tapi benda geuturi. Warbe 22. 22. 22. Ya, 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 ya. Ada nggak Bang Talib, dari sekian, dari episode ketiga bunoe, Eumpang Breueh sampai episode terakhir 12, ha? 13. 13. 13. Na meuhan kira-kira maksud jih kenangan yang menurut sampai ron, sampai jinoe ron mantong teringat maksud yang betul-betul jeuet keu epic moment maksud di filem Eumpang Breueh dari berkesan yang paling berkesan. Yang paling berkesan nyan keuh adegan-adegan yang paling parah, yang merasakan, yang merasa, ilôn masalah teusie keunong nyoe keudeh hana that. Man. Nyang keunong ié teh bak muka, ié teh. Iya, paling berkesan. Nyan memang tuem that. Ah, sila haji ban ié banyak belum tu. Mah hana meuleupôh, hana. Mirah. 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 Berarti hana gantoe-gantoe ni lah. Ha, hana gantoe. Biasa ataupun apa ke? Lucu dengan Ya, ya, ya. Kan, mungkin meunoe. Awak droe na pernah ka nonton. Ya. Nah. Kan. Karakter ureueng gaji kan peue nyang na ikeue tu. Betul. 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 Ya kan? Betul, betul, betul. Na ié ngon ié ju. Ya. Na bantai ngon bantai. Ya. Ya. Nyoe na parang ngon parang, walaupun hana tak tu. Karena meunoe, meunyoe lagèe-lagèe awak lôn peuseuh na peugah-peugah video padum go, properti jih gantoe nyang bèk berbahaya. Meusti siram ié. Watèe phôn beuet, ié su-uem memang meuasap-asap kan. Watèe ka adé garom, tarek glah, peuduek glah laén baru preuk. Meunyoe nyoe hana, meunyoe ié su-uem ibeuet keu ié nyan ju. Oke, mungkin momen-momen yang berkesan mungkin. Berkesan. Yang tinggal ada sabe. Tinggal ada sabe. Tapi hana trauma keutée kan? Hah? Kan mak sampai enteuk kalau Ai, jadi tele. Karena ilôn ka dua go keunong ngon ié su-uem. Ah, tiga. Nyang tiga tu ilôn ngon Bergek. Yang meukat balon kan? Ah, kan, meukat balon. Sabella kan? Sabella, bila Sabella. Sabella. Syuting di Geurugok. Nyan kebetulan meunoe. Kebetulan lôn saboh adegan ngon Bergek. Bergek baru jak bloe ie. Jadi na awak peukaru. Na awak peukaru Bergek. Jadi Bergek bak ipoh ngon jih, lawan jih. Ipoh lawan. Ah, lôn lewat. Lôn lewat. Watèe seupôt inap saja keunong lôn. Ié su-uem cit. Korban leubeh Bang Talib. Korban leubeh. Ha, benar. Mungkin jika diproduksi filem lain, Bang Talib, droeneuh ingin han dengan karakter yang malum pengen that karakter sebagai nyoe, maksud. Atau memang droeneuh ka nyaman sebagai toke limo? Ilôn kena meunyoe ka masalah karakter, barangkapeue tamong. Barangkapeue ilôn. Ilôn. Kan meunoe, tapi cerita jih meunoe. Yang penting ilôn kan, peureukeun skrip jih lé. Ijok. Ijok, ibaca. Briefing lé. Ha, dia dah briefing, ka tateu'oh keu peureukeun tapeuimbang. Ya, ya, ya. Dengan gaya geutanyoe. Tasimbang nyan, dan lé nyan, peureukeun tasesuaikan ngon su geutanyoe. Ya. Ya. Jadi kan meuseu nyoe, nyang meuseu awak lôn, meuseu peugah filem. Undang droeneuh Bang Talib. Kamoe tanyong bak droeneuh, droeneuh peue, sebagai peue lam filem nyoe? Nyang galak droeneuh mangat lagak filem. Nyang galak droe bos, bos. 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 Aneuk buah dua droe. Aneuk buah dua droe. Ya. Hai, meunyoe bos, mesti dah peugah lagèe toke limo termasuk bos cit. Bos, memang bos cit, bos. Ya. Cuman na kelas-kelas jih. Mesti toke sidroe kan jeuet keujak. Ya, ya. Ilôn dua filem lagak na peue? Filem lagak. Filem lagak. Nyan nyang? Lôn bos cit. Filem peue kan? Filem peue? Kuah Lemak. Kuah Lemak. Oh, ya, ya, ya. Ah, Kuah Lemak, ya. Nyan filem talông. Oh, memang droeneuh produksi? Dua ngon si Jali. Jali kan pemeran utama nan. Ya, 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 ya. Hai, ya, wajar ya Jali kan pemeran artis ibu kota. Jih aktor, memang Bang Jali aktor ibu kota kan. Memang kan jago silat cit lôn kala kan. Jago action ah. Jadi nan, filem nyan nam pakai ureueng nyang carông-carông taekwondo, karate kan, silat, jampu. Ya. Na peue droe nyang carông-carông nyan. Lôn nyang hana carông. Droeneuh nyang jeuet keu bos. Tapi lôn bos. Sebab bos hana meulhö. Aneuk buah Rohit. Hi Raja. Ya kan? Ya. Hi na aneuk nyoe, aneuk Palembang sidroe teuk. Ya kan? Mai Doreh. Mai Doreh nyan asisten lôn. Apai uneun. Bodyguard. Bodyguard. Tangan kanan. Ah, bodyguard. Jadi bos geuraju asai ka talon buah meudum plueng. Plueng mah. Lain mana bos ada boleh nak cerah. Kadang ke mana? Hai, fungsi bos dilindungi oleh anak-anak buahnya. Mam yang aneuk buah ka talon pun ada. Pun ada malam. Cok tilap baju. Bah ngeri-ngeri that belum nyan. Model mu kibar ada peugah model peuleuet becak ibu terenca dong ibu. Ya. Rentan. Ya, ya. Dak narim. Mam juga dia melengkap. Kan dak narim punya meunyoe terenca na putarin. Tuh rim-rim. Ayah nya ka tahu ya becak lu. Oh. Nyang bak meulungkot lam bangong deh, hai, dah peugah hai teumke. Ah, ya, ya. Nyang pakaian ni dengan cukup ke, kai patu meuhai, hai patu toke. Ya. Patu toke kikeu toke. Kikeu. Mak pada uyong kikeu. Lam ngom je gede. Lam ngom gede, pane na, liu libah lam ngom je. Nang liho, nyai itu bengan pade lam ngom pang pade. Raja ke dah boy. Ya. Ya kan? Oke, Bang Talib, mungkin jinoe kan, seandai jih na sidroe produser nyang ingin memproduksi sebuah filem dan geuseurahkan bak droeneuh. Ya, Bang Talib nyoe tapeugah filem saboh. Mungkin droeneuh ingin neupeugah filem jenis peue dan kiban filem nyan mungkin. Cita-cita terbesar droeneuh ingin membuat filem seperti apa untuk era sekarang? Untuk jinoe. Lôn komedi kan. Komedi. Komedi. Komedi jih berbalut dengan drama, percintaan atau action atau kiban? Campuran aja. Campuran aja. Campuran. Very good. Karena ureueng kan meunoe. Meunyoe tapeugah komedi full, mungkin ureueng Bosan. Agak bagah bosan. Ya. Bisa jadi. Ya, ya. Bagah bosan. Karena kon mandum peran galak ureueng. Ya. Kon meunan? Ya. Di antara geutanyoe miseue meunoe, na pemeran tu meulimong droe. Ya. Kon mandum ureueng galak keu nyan. Ya, ya. Laén galak keu lôn, laén galak keu jih. Ya, ya. Ya kan? Tapi na ka tajampu, na percintaan, na laga kan, na komedi. Di ureueng peue nyang diinginkan na mandum inan. Lengkap. Lengkap. Paket komplit. Ya. Ya. Nyang ilôn lagèe nyan rencana. Oh, oke, oke. Cuman tergantung inoe kan bak biaya. Bak biaya, ya, ha, ha. Kan? Hana dukungan. Dukungan, betul. Artinya pun apa, artinya hana dukungan, han selesai. Ya. Han jalan cit. Han jalan. Ya. Harus na dukungan. Ya. Oke, nyoe mungkin terakhir, Bang Talib. Ya. Bagaimana sosok pandangan Bang Talib terhadap komedian-komedian baru jinoe mungkin? Nyang kalon-kalon, miseue nyang pendatang-pendatang baru jinoe. Kiban komentar droen tentang ureueng-ureueng nyan? Awak baru. Awak baru, baik nyan komen. Hana taturi keu meunan. Ya. Hai le na pernah tanonton-tonton jih. Cuma kadang-kadang meunoe. Hai nyoe kon sebagai, ibarat peugah sebagai nasihat. Nasihat. Ya. Nah, kan? Geutanyoe meunyoe ka komedi atau nama ka keunan. Ka tatamong dalam entertain. Geutanyoe harus tajaga nyang pertama sikap. Oke. Etika. Ya. Karena wibawa apa ya? Ya. Sikap, etika, wibawa. Nyang payah tajaga. Ya. Setuju. Nyan luar dan dalam. Luar dalam. Lam filem payah tajaga, luar payah tajaga. Luar payah tajaga je. Karena dia kan nyang nilai geutanyoe kan geutanyoe. Ya. Ya. Ureueng laén nyang nilai geutanyoe. Ya. Ya. Cara geutanyoe peugah haba, igoe nilai cit. Ya. Cara geutanyoe keureuja, igoe nilai cit. Ya, betul. Ya, kan? Gèt hana gèt kan bak geutanyoe, bak ureueng laén. Ya. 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 Kaji lôn, lôn imbau, hai siapa saja nyang ka bidang nyan, tolong dijaga. Tiga hal, ya. Nah, kan peribahasa lagi. Ya. Nyan harus taseimbang ngon droe teuh. Ya, betul, betul. Menurut keadaan geutanyoe, geutanyoe inoe na syariat. Ya. Nah kan? Hai, mesti jih kon tapeugah itu, bèk tateumeunak nyan urusan awaknyan. Tapi leubeh gèt bèk, karena di media. Ya. Leubeh gèt bèk. Ya. Jadi ceumarot. Nah kan? Kata-kata kasar lah, kata-kata nyang jorok. Ya. Tulông jak hindari nyan. Leubeh gèt nyang gèt-gèt, geutanyoe puji di ureueng. Bahasa nyang gèt-gèt, nyang na manfaat. Pertama keu agama, laén keu masyarakat umum, insya Allah geutanyoe dipuji di ureueng. Na nilai plus di masyarakat. Na nilai plus. Ya. Nah, jih lagèe nyan. Bèk sembarangan geutanyoe tamè media. Media nyoe paleng parah. Ya. Kon tingkat geutanyoe komen, igoe di luwa komen keu hana keu geutanyoe. Ya. Le takalon contoh. Ya, ya. Nah, meunan kan, maka jih geutanyoe harus tajaga sikap. Beugèt, ya kan? Beusopan lah. Ya. Setuju. Boh inong, boh agam. Nah, nyan nyang paling utama. Oke. Insya Allah ke depan itu meunyoe gèt lagèe nyan kan, Aceh nyoe maju, insya Allah. Ya. Ada ureueng-ureueng nyoe nyang ka seleb-seleb segala macam, artis segala macam, aktor, ya kan? Pasti gèt teuh. Ya. Pasti dikenang di ureueng. Ya. Dan nyang peureulèe kan dikenang di ureueng. Dikenang. Beutinggai gob keu geutanyoe. Dikenang dalam konteks baik lagèe apa benar? Konteks baik. Ya. Cara geutanyoe peugah haba sopan kan, cara tajaga sikap geutanyoe. Nah, meunan. Jadi nyang lagèe nyan nyang penting. Oke, rakan-rakan, mungkin nyan nasihat ataupun petuah dari seorang Bos Talib kepada penggiat-penggiat, khusus di komedian yang pendatang baru, jaga sikap, nyan penting. Mungkin dari Boy mungkin peue na lom? Peue na rencana tanyong bak Bang Talib? Sebagai penutup mungkin, nyang jeuet keu lam beunak até nyang hawa that tanyong peue nyang Kadang na nyang kalau tanyong bunoe. Kadang na cit rencana kan itu gitu. Beh. Beh. Atau nanti igoe dua aneuk habéh. Habéh. Mayang bak igoe, Bang. Hana cit. Hana. Mayang bak. Okey, lôn Gur. Ka lheueh terwakilkan. Ka lheueh terwakilkan. Ka lheueh, ka aman mandum. Okey. Ma meunyoe hana, ka tajép ié beu lé. Kan tu meunoe, meunyoe na pertanyaan nyang kadang tuwoe. Gampang ya. Taundang lom. Taundang lom. Gampang ya. Lôn kapan diundang siap. Okey. Betul. Tanyoe hana mudaleh, tanyoe hana timang that tanyoe. Ya. Jadi Bang Talib nyoe na Banda Aceh, kadang awak droen na usaha-usaha Banda Aceh, nak endorse Bang Talib. Siap. Silakan. Silakan. Ya. Bak kupi nanggroe 24 jam. Akun TikTok na main Bang Talib, eh? TikTok na? TikTok, jareueng ah. Jinoe ka jareueng. Kon jareueng, sebenarnya ka lam 2 buleuen nyoe ka jareueng. Oh. Ya, ya. Kau meunyoe jak langsung bak Kupi Nanggroe na tapi kau nyan beliau. Ya. Tinggai tanyong nan Bos Talib ho. Meunyoe hai peugah lé awak keureuja, habéh ngon Bos Talib. Habéh awak keureuja. Habéh. Langsung skor aju. Ya. Langsung skor. Sibuleuen hana jitamong. Sibuleuen aju hana jitamong. Paling buruk. Ya, keluar misi. Ya. Oke, rekan-rekan, mungkin nyan nyang kita bahas, nyang kita ulik dari seorang sosok Bos Talib. Ya. Bos Talib, kamoe lôn pribadi mengucapkan terima kasih beurayeuk that. Yang pertama, kan hadiri bak podcast kamoe, dan yang kedua juga terima kasih kamoe ucapkan ateueh segala karya-karya droeneuh nyang kan hibur kamoe di masa kamoe ubeut-ubeut, sehingga jeuet peugah aju droeneuh menjadi inspirator bagi kamoe. Dengan na droeneuh kamoe juga na lagèe nyan. Amin. Ya, benar. Dan terima kasih cit ka sharing-sharing ngon Ka sharing-sharing ngon Di kadang-kadang kamoe na nyang hana meuteupeue, ka meuteupeue inoe. Ya, benar. Doa dari kamoe yang terbaik keu Bang Talib, semoga sehat sabe, beusukses sabe untuk ke depan jih, dan beuleu lom leumo-leumo yang bisa dikreditkan. Dikreditkan. Jadi kan leumo bak Ayu mah geukredit. Geukredit. Hai lôn lagèe nyan, lagèe haba nyan cit. Terima kasih beurayeuk that beukan undang lôn keunoe. Sama-sama. Semoga ureueng droe teuh sehat-sehat sabe. Amin. Amin. Malah beumudah rezeki. Amin. Beulapang dada. Ya kan? Beugeupeuglah segala sesuatu. Pemudah segala urusan. Amin, amin. Segala urusan dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin. Oke. Oke, rekan-rekan, seperti biasa, siapa lagi bintang tamu yang harus taundang dalam podcast nyoe? I know you. Komen ju yub. Oke. Oke, terima kasih rekan-rekan. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.